paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Makadlaw kan tuyan. Wan, makadlaw ako. No agmula ta dito arubayan, agmula may naparinteng kan maribana. Ay na, idi pa iladamaw, nadlaw kunday ta. Apay dagito yung karuba ta. Agtutulad dan sa amin. Talaga mo't atultuladin data. Kita tumakder ta. Nay. Tumakder ta, mate. Ay, padasa mga aginat. Oo, kita badong naginat mo't ni Kapitan. Ay, talagang agtutulad da. Ay, padasak man akod-kodan to'y olak, Nay, kinudkudan mo ni Mariba ng giulo na. Ay, badaw, agtugaw taman, takitaan tanot tuladin data. Ay, wine. Agkitan tang agtugaw. Sige, nagtugaw daman. Ay, madintuyang. Talagang agtutulad da. Maray, gumatangak man iti tinapay a meryendaan mi kan ni Enteng. Agpili ka dita naka-display, no anya ti kayat mo, Maray. Nay, maribanang, umay ka mo gumatang iti tinapay. Wen, tanabisinan kami kan ni Enteng anak mulmula ije paraangan me. Agtutulad kayon samot kin ni Kapitan. Na, anya nga agtutulad nga ibagbagammet marituyan. Ang mga nuwag sinungbat kayo dita. Ala, gumatang kayo kiide. Umayak gumatang iti tinapay. Kita amday ta. Asino ti agtutulad ka data. Nakitam lang agpilpiliak iti tinapay. Isumutan ti gatangam. Apay kumatuladan ka? Ala, agpili kayo iti tinapay agatangan nyo. Day talamanin ti diyo pag kinaawatan na. Ha! Talagang agtutulad da, badaw. Apay anak ko namday ta. Agasam, idi na pa nakgimatang iti tinapay ijay tersina ni Marikwanang. At damot ijay ni Maribanang agumatang iti tinapay. Aya. Apay asanda nga ta makapanunot teramiden daya. Tutulad da nga raw. No rumwar ta mapanagmula, rumwar damay. Ay, awan da kita. Agtutulad ta kano, Enteng. Nagkuna. Ni Marituyang. Tultuladan ta kano amin nga aramidan da. Nambarak at tuladan ida. Ay, kayat ko nga rudan asong batan ni Marituyang itay. Partakam ka diti agmerienda. Ta inta ituloy ti agmula itirwar. Isuda at ti agtutulad. Napandamat intuloy tinagmula ije paraangan da, Enteng. Tumalyaw ka, tumalyaw damay. Tati bagada nga agtutulad. Kita man. Agpayapayak Sige. Oh. Agpayapay mo ni Marituyang. Di isuda tinalawag nga agtutulad. Anya nga tati imulmula da. Natang siguro ta agtutulad da nga ron. Anya nga ta anatang. Okra siguro kun kamatais. Uray nga ta marunggay. Ay na, agtutulad da nga ron. Tinulad da amin na dagiti mulata. Apay nga agtalya-talyaw ka dito parangan may kwarap. Ngay, tinalyaw ka lang, Mike. Agungat kain. Ay, saan ka palubusan nga galay tinatay nga mula may kininana matuyag? Napay ko mga agalak itinatangyaw. Kat nagadumot ti mula da angkel kan antik anatay. Anya tinatay nga mula da? Kasmut lang dagitin mula yung Tutulad da talaga. Mas adadaw pa itin mula da anatangam da kayaw. Sigurado ka? Wan, naglalang tao. Kan ado ti bunga ti mula da. Marurudak kinitata ba daw ang kagawad? Apay. Agasam, 5 basak lang di balay da. Pag suspitsyan na kaon nga agala ka no iti mula da anatang. Ay na, kasta na talaga. Ado ti lumablabas nga inungungtan na no kasta at tumalyaw da iti arubayan na. Di na lamaw. Mas ado ti mula da angkel kaw. Kawan. Ni angkel kaw, sana na imawt.
Agala ti amin na kayat nga agala iti mula daan natang. Kawamot, dumawdawat ak itinatengda. Pudno ka day kagawad. Kano ka na yon? Inaldawak sa pa mapanagal-ala iti bulong ti marunggay da. Mala, saan yung arod atultuladan ni tata badong anak kaim-imaw? Maribanang, adda akmanen. Ay, adda ka manan, marikwanang. Umayak dumawat itinatengyo amulayo kan ni Kapitan. Wanlat ta Ado tinateng midita. Aguma ka nga agala. Ije ko maayan da marito yang adumawat ak ngam amok nga agungot da. Wen, adon akaaruba ti pinabainanda. Kasla mo lawan ka sa pulan da iti kaaruba da. Saan ana imas tinateng nuyim imot. Pudno maray. Bayam, ta iso dalaang ti agsida iti mula da anateng. Apay nga ta. Ay na, di mo man panimidan day ta inlutok anatang asidaan ta. Damdamage nga rod dito'y bagay. No apay nga ta. Apay nga ta nga, anya. Apay asana na imas na ito'y mula ta anateng. Ay, wun nga raw. Day tamot ti salsalud-sudok dito'y bagay. Awan ramraman na. Nagtamnay. Anya nga tatiraman dagiti nateng amula da kapitan kan maribanang. Makikita kit nga ijay ti pag-alalaan ni Marijuana. Uray dagiti daduma akaruba. Ijay mulaang ti pag-alalaan da. Mapankon sa padasin nga agala ijay arubayan da. Awan lat di ka pampanunutan. Panggapwam ko maamapan agala. Kainagado tinatengta. Awan nga rod ramraman na dagito'y mula ta anateng. Padasin tamit ti mula ti sabali Nagadutiking nan ko ang kay. Uray no nateng lang ti sidatayaw. Ay naimas gayam tinateng amula mi kani antim. Isumot lagayam ang nagaduti umay agala. Ay, makitkitam dagiti agalala. Umay pa agala dagiti kagawad mau. Ibagbagak nga rod kadakwada anaskin nga agmula damot. Kasano ngay no maibos sa dagos dagiti mulayo anatang. Tanagadumat ti umay agala. Agmula kami tumanan kani antim Nagmayatan ang kail. Ay, nagmayatin nga. Ay, tumulong ka tumot Ha? Day talagsid si damot ti pagalis tuambot. Uy, saan mo't unay ang kail? Si kanto pati nangibos iti sabong ti karabasa. Tainal daw ka mga papanagalan. Isagsagot ko lang mo't iti armak abalasang ditadayang kail. Tuyang may lab. Yahoo! Adakaon! Nagragsak kamutan ang nagapudita paraangan da kapitan. Ay, kitwan mo ta. Nagadaw, tinala ka nating da. Hadwa talaga gayam ti mula da. Anya day ta nakasakaw. Ay, tay. Agkuti-kuti mag. Adaunin na niya. Agtaraok sa mo day ta. Kawitan tuyang. Nangalaam. Kiti jaya. Anya nga ijay. Basta ijay. Ito dudumag di tabalay da kapitan. Idi mangal alak itinateng. Limabas ija sang wadak. Ay, katinukma ako na. Naglaing kan. Saan ka nga gungay? Napay ko mga gunguta ngay. Katadan na imas asidaan ta. Ay, kat partsenta nga rodin Talutwa maun. Tamang ano agtaraw pa'y. Kat mangag ni parintay. Maray, apay, anya ti inaramid ni kabadong iji paraangan da Kapitan. Apay, napanaya ijay. Wow, nakita. Napansamot nagala iti nateng amula da Kapitan. Ay, excuse me, Marikwanang. Apay ko maamapan pay lang agala itinateng da. Nagado ti mula mi anatang. Mas dawak nga rod no apay anakitak ijay. Napan nalabi ni Sita ni kumpare na. Kasano kuma napan na binisita, kat napan nakimeting ni Kapitan ija munisipyaw. Ay, kastaya. Nagmalmalam ija munisipyaw. Kastagayam. Nakitak ni Kabadong nga adda awit-awit na anak kasako. Kan nakasupot. Anya nga idagijay. Wun nga raw.
anya nga tadagijay. Naa. Apay adamagam kanya, kat damdamagak nga rudgan ka. Apay nga main adamagam kanyak. Wen ata si kati asawa na, iso arumbang nga amaw. Ay di mo kunaan anatang manantisidaan tayo ita kadakwaraw. Apay, anya ti kayat mo asidaan, aya. Daytay ko ada payak na. Ken jay ada karay kay na kuma. Manok, ti kayat mo? Jay ngay kunana na. Kakakaok kunana. Ay, awan ti kakaok. Anya nga awan. Ket no ada may sa akawitan at tarakin ko. Ay, day tangarod ket. Jakmet makitkitan. Naa. Ay. Kahit mo asawan na po kawan. Ay, ingka kitaan, tapno mapanagnakam. Ay, amangan no ilimlim mga naklaang, iso ajak makita. Nakman garot kitaan. Ay nakitam di kakaok ka. Kakaaw. Di ngay kawitan ko. Itay pa'y abir. Biro kag no sa dino tinapnapanan na. Mapukpukaw ang gail. Huwag nga rin. Ay, mapukpukaw. Sapay makasidsidak iti kakaok-ok-ok. Tulungan ka namang biro ang gail. Ha? Tapno mairaman akmat ang makasida iti kakaaw. Kag an-anwan tangay dagiti mula ta anateng. No ijay met paraangan da kapitan ti kay kayat mo apagalalaan iti nateng asidaan ta. Bayam dita na malaylay. Tapod no, di kunada amas na imas tinatang tikaruba. Hinton kon matiliwan na ka ni kapitan. Sa nabali ata kumparig, mate. Nateng laeng ti rumbang amapan mo alaen. Saan mo nga iraman nga alaen ti taraken na. Limabas nga raw, kit tiniliw ko na. Kasano nga'y numaamuan ni kapitan? Kasano amamuan na? Isungagtal na ka. O anya, nabirukan yun jay kawitan. Saan antay? Kakaok kami akakaok. Ngam awan sumungsungbat. Ay, sus. Tinakaw dan Nagadumot ngamin dagiti karuba nga umayagalay tinatang diti parangan niya wantay. Ay, saan da sumardeng, aging ga saan da ama ibos dagitaan nateng. Anya nga tanok padasan nga imutan ida. Kagurada kan adagiti tawang gail. Na, Ay, inruam mon tumat ngamin ida. di da ko mairaman ati manok ko. Sapay kakaiso na apalpalok magagtasidaan tayaw. Inaladaki din. Adda ka di suspitsam no asino tinangala ang gail. Ay, ada. Asino ngay? Di mo ibagbaga. Ngam ti suspitsaket ni Paribadong. Oh. Isumot lang ti suspitsa kang gail. Iso matlaang ti suspetsak. Naa. Ay, agpapada tayo gayam. Ang gail. Kita mau. Nadagal alay tinatang ijerwar. Ay, wait. Nimet paribadong. Di ko na siguro kat awan tayo dito. Na, apay ngay nga umay pala mga ala itinateng ditoy. Kat nagadumat timula da kanituyang na. Paray, apay nga galala ka itinatang may, Nay, apay dakis pare. Kit no nagadua karuba ti umayagal alay tinatang. Kano ada mulam. Way, nadangam na imas tinatang tikaruba. Mapukpukaw jay manok ka akawitan. Sidaan mi kuma. Ay, di nakpabasulan pare. Awan tinalala ka kawitan. Apay papabasulan ka, kat ibagbagak laang mat. Awan nga rutin nalak. Apay ngay ako na ni kagawad ko ng anakita na kaidi na minsan nga imay ditay. Nagala ka itinatag. Idirimwar ka, ada awit mo anakasakaw. Oh, Ay, dayjay. kanya nga di nakasakaw. Tila mo ibagbaga na day ta kagawad mo pare. Saan mo patpatsin day ta kagawad mo? Gaputa baak. Kanya't pakainaigan ti kinabaak na iti ibagbagak. Ay, wala niya. Sige man langay. Amin na kon. Wunayn, pare. Wunin! Ay, lawlawag ma. Kunak, wunayn. Siyak tinangalay, tidayja, kawitan mo, pare. Ay makaungat taksan. Apay nga inalam? Nagkuna nga alam kat kakaiso na manok kaw.
Ay, makasidsida kami nga rod kanituyang ko iti manok, pare. Ay, naidarom kansan. Pare, ag kumpare ta. Itarom nakiday. Ay, agtala ka mo, pare. Pagmultaan ka langan. Ha? So katam di manok ko nga inala. Day katimutam. Agmulmula man ang dakapitan kan maribanang ijay paraangan da. Kitaom ida. Ay, saan mo man idataltalyawin? Apay, dakas no talyawak ida. Pagmultain naktumanin ni pare intingay. Tumalyawak lang, pagmultahan na ka. Kitwi na. Taddan tumanin mapukaw at arakin na. Kitsak tumanin ti pabasulin na. Pudno mga main, asikatin na nga la ijay tarakan na manaw. Ay, agtal na ka na. Ay, palagip mo pa ilahag, mate. Kasi ak lang aro din na nagmulta. Ay natatabadong, saan ka amamulta no nasaya at tiaramid mo? Ala, agnakam ka nga ninan. Ala, sige! Ditan, tinagdibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Rebutazo. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kay, iting kay panagdangat. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, awan pa'y maramid. Awan maaramid ko na. Makapasadot ti kastoy nga awan araramidin na, pare. Kaya't mo nga da aramidam. Ay, ikanak ti aramiday. Tumulong ka man nga raw dito'y barangay. Aglinis tayo manan. Tani, nagaduti lamok. Siyak, paglinisin na dito'y barangay. Dakas no kidawak na ita. Agtitinulong tayo nga ron. Kita mo na gito'y kukuka, pare. Oy, ka man manicure. Nagsilang ako ko. Napuno ti tayo like paglinisin na kiday. Kunak no kayat mo ti tumulong. Ay saan? Nagkunaking ka kayat ko ti tumulaw. Aglinis kayo lang ah. Sanda ngayab-ayaban. Nay, apay day tawalis nga awit mau, maray. Ay, inak tumulong nga aglinis di taigid ti kalsada, maray. Apay, panaglilinis manan. Wen, taado ka numanen, tilamok. Ay, maray. Ay nagaduda. Nang runa no itirabi ay. Kat umay kamatun tumulong, Ay, maray. Agawid nga raw, tain nakalaan niya paglinis ka. Agsubli Sige, maray. Taijay tayon ton paglilinisan nga agchichismes. Badaw, ayan jay walis kandas panditay. Apay, hananwem. Ay, kat mapanak tumulong nga aglinis, Numapan ka ginlalay nga tumulong nga aglinis dita barangay. Sanay. Sayang lang, ti oras mo. Anya sayang nga sasawam. Mabanog ka lang. Anya kumangay ti maganap mo dita. Awan, Mike. Kal tumulong nga ro dito yung barangay. Imbag kumanot ang danan da ka. Ang saan, Mike? Masapol ay amatangdanan. Ti ko nam kiday, imbolsa manan ni Batingteng. So saan ka mapan? Jak tupay na pan. Si Kantulaki day. Kapitan, manmanaw kadagiti ka barangayan tayo titimulong nga naglinis. Wen nga raw. Upatay sa lang. Sika, ni Kwarog, ni Maribanang, kan siyak lang mat. Adumot ti istambay ang makit-kita. Di da maaglinis. Di da kaya't ti tumulong talaga. Kunak no umay damari tuyang kan kabadong. Ay, saan akayat ni Pare Badong ti aglinis? Ni mat marituyang, saan mo't ang nagsubsublen? Kunada ang mapanaalaan di paglinis na. Saan tayo napilitan do di da kayat?
Nabibiit ko maamalinisan da iti barangay, no agtitinulong tayo. Ay, awan mo ngamin maitid atangdan. No adda maited atangdan, sigurado, kapitan, ado ti umay aglines. Ay, nagdadakkel alamok na gituyay. Kaya nakidi na kagaday. Nagkadungag pa iso ti lamaw. Uray dito'y paradahan, may. Dayta ti reklamo. Kuna ni anggal mo nga, glinis tayo dito barangay. Ang madulat na mo ti lamaw, sapay nagdadakkel. Kasanumat nga, may. Upat kami lang nga naglinis. Kasano ang makaawis dayta nga ginlalay nga kapitan. Kat libre, mate. Mangtag gumamot at itangdan dagiti aglinis. Bayam tataba daw. Tay bagak day takin kwa na. Why, ni Bagam? Tanay, nagadupay lang ti lamaw. Kayo ni mo nagito eh. Pagbimitingan mi kano a barangay officials, no mano ti maited atangdan kadagiti tumulong aglines. No kasta, addan tangdan ti aglines, maray. Tapno umado ti aglines. Ay kat no addan ton tangdan, maray. Ayaban naktungarod May sakamot akayat na ti matangdanan. Kasano mo nga main, maray. Agungot mat ni badungkaw no mapanak tumulong nga aglinis nga awan tangdan na. Agungot kan ka? Wun, di na kayat amapanak tumulong nga awan tangdan na. Bayam, ta ipadamag kontokan ka no mano ti maited atangdan kadagiti agdalos. Maikan ka no iti tangdan ti tumulong nga aglinis dito'y barangay. Nagkuna, Ni Marikwanang. kahit namati kang ba't adagaws. Jaki di patsinan timbaga na. Drawing lang dayta, tuyang. Kasano a drawing lang? Ibagbaga lang ba't dagiti barangay official. Tapno makaawis dayta aglinis. Ang kinapod no na, pulos. Ay na, kontraam tumo nga main. Sapay planok ti mapan aglinis. Ay saan ka amapan? Nas ka na siguraduan pa nga muna. Nga adda kwarta, sa kamapan. Sigurista ka talaga niya. Ay katuwa na. Narigatan ti mabiktima. Nalaing ang mga lilaw dayta kapitan. Nay, apay ang nagadumot ti agtitinulong nga aglinis di ta kalsada, maray. Ay na, kasano? Idinaamuan da nga addatangdan ti tumulong nga aglinis. Nagalistudan at timulong. Ay addan tangdan ti aglinis, maray. Ay addan maray. Kasapulan nga rod at tumulong kami mutan kin ni badungkaw. Na itatanaamuan yung addatangdan, tumulong kayo. Ay, day tator orayan ni badungkaw, maray. Na. Tangdaan, kwarta. Siyak, uray awan tangdan ko, tumulong aklatang agdalos. Pagimbagan mo ti barangay. Sakto pa'y kagawad. Awan mo tangdan kaw. Saan tayo nga agpatangdan? Tadagiti laangan ka barangayan tayo ti matangdanan. May pudno dayta kagawad. Ita, taadon ti aglines. Nalakan ang mapukaw dagiti lamok. Siyak, aglinis aklata kagawad. Uray awan tangdan kaw. Una, Umanayon nga inspirasyon kaw dagiti nagpipintas a babalasang aglinlinis. Ita manday ta kapitan tuyang. Kumparit pa'y mga rod. Naglay nga gilimod kanyak. At dailimlimod ni Kapitan Ken ka? Saan ki dia palimod ay? Day tatangdan nga ibagbagam kada kiti aglinis. Hindi pa'y kumaangay baga na kanyak. Tanapanak mo nagdalaws. Kahit nagsasaritaan da pa'y muta. Ay saan narason day ta? Kahit anya nga rod ati desisyon ma. Mapanak aglinis Kaya't kumuti matangdanan. Ay katumayak mo ta. Umay kapay lang ya. Di mo kaya at ano aglinis ta adwa. Mas ad-adaw ti tangdan amayawid ta. Ay wala niya. Diyak na panunot day ta. Sige. Duwatan na mapantumulaw. Sa dino ti pagpalistahan ka nagiti tumulong nga aglinis. dito, ikabadong. Ay, si kagayam tagilis-lis ta ba, Ray? One. Asino, ti ipalistam. Ilistam man tinagan mi kanituyang ko, Maray. Dua kayaw. Ay, katuon mo ta. Sige. Sika, kabadong.
Ijay kaabagatan nga agdalos. Anya, ay nagadayumitin nun dita bagatan maray. Pungtumitin na ita. Ijay pa'y nga minti saan na nadalusan. Ay, jak kaya dita maray. Sa dino ngay nga ruti kayat mo apagdalusan. Ay, ka dito'y lang si daga. Dito'y sintraw. Nadalos nga rudan ditoy. Ay, saan nyo nga'y papilit ti kayat kaw? Basta dito yung aglinis, maray. No kasta, ni Marito yang timapan agdalos iji abagatan. Anya, paglinisin nyo ni tuyang ko dito nagaddayaw. Ay, sana mabalain. Jak itulak. Apaya saan? No sa dito tayan ko nga aglinis. Isumay tayan ni tuyang kaw. Labtem, kasjay. Ay, katuin na. Aghinhinol ding hans kami tulat kang aglinis. Punay mat nag-sweet daytan. Ilistam dito ya. Ta dito'y kami sintro nga aglinis. Ganito yang kaw. Siyak, ti masurot. Aguray ka, takasaritak pay ni Kapitan. Ay, sige laeng. No isunti kayat ni pare badong apaglinisan da kanituyang da. Wen, kunam basta tumulong da. Sapay ko namlan na sinong agsasao ni Kabadong. Pasensyaan tayo, takasta na nga raod. Itata nadamag da, nga adatangdan ti agdalos, imay daadagos nagpalista. Ay, ilistam latan tinagan da. Tapno awan mo ti makungkunada. Ay, huwag, Kapitan. Ay, narigat no da maibagbaga dagiti kabaranggayan tayo. Mga no panunutan da apil-pilyin tayo, dagiti ilislista tayo. Ay, badaw. Anya tar aramidam dita. Umay kaglinis na. Mabisinak nga raw. Mga anak pa ya. Kasangsang patapay lang. Kanuma, unday tabalon ta. Urayan niya pati bagbagam. Mga anak lata. Kanawan pa'y nalinlinisam. Sa nabali tadda ka may. Dua tarumbang nga aglinis. San lang nga siya. Iso nga rod akinid daw kung agkuyog ta. Tapno si kati makadado nga aglinis. Kahit si kangay nga raw, anya taramidam. Mga anak Umay kanto nga raw, tumulong nga aglinis, numalpas ka amangan. Panggapo ngay. Alangan na sa anak nga agpalpa. Agpalpa ka pa'y. Kuwi na. Amumot ang mahilig ang agpalpa. Kalpasan na mga. Numalpas ka nga agpalpa. Umay kan aglinis, tasyak mataginan na. Maturugak pa'y mo basit Anya pa'y nga raw, ti maaramidam, nukasta ka mo. Kanya ngay paray, nalpasan ti panaglinis ya kung ni Marituyan. Ay, nabanbanugak a permi pare. Agasam ti kalawa di lininisan mi kanituyang kungay. Sana bali at adamit tangdan ti naglinis. Ay, wungayan pare. Kaano mi ngay, amaawa di tangdan may. Ay kaglinis kayo pa'y Ay, itad mo na. Imbagla da igatang may itibagas pare. Talaga kayat mo amaawat adagos ti tangdan mo? Wayne, saan mo na pabayagan pa'y? Itad mo na dagos. Ay, naglaing nga agreklamo ni pare Badong. Ay, nusan ko la akong pare? Nabayagan at tinutupak. Ay, kunamlan asino nga agkid daw iti tangdan na. Kat nagsadot mo't nga aglinis. Nilaang mat Marituyang tinaglinis. Win, amok amin dagita mapaspasamak. Ay, saan kat kumanarumbang amatangdanan day dya tao? Masyanak nga rubet. Nagsadot lang arudan, naglaing pay nga agreklamo. Hintadan ni Marikwanang di tangdan ta, tuyan. Wan, intad nan. Ayan na ngay. Dayto. Mano day ta? Sagsasangaribo ta. Iso adwa ribo amay. Nagbasitan. Agreklamo ka pa lang. Imbag kumamo no nagtrabaho ka. Ay, nagimo mo day ta kapitanay. Ay nabadong sumardeng kakaday ng agreklamo. Agreklamo klata. Kahit saan na alabdan. Danin malpas ti panaglinis tayo, anggal. Ay, isungan anusan tayo. Awan mo ten, dagiti lamok. Ayan, Nina to yung jagpukpukawa. Winner. Napay nga tangay, anggal. Anya tinapasamak na. Ay, inta kitain. Badaw, ngayon ba?
Aw, Nila na tuyang, arayakan aw. ako na. Natinagijay ka na lang. Maray! Da kami ditoy. Da kami timang tulungkan ka. Ay, imbag man kapitan, tanang ti panagpukaw-kaw. Tulungan da ka na na. Amumi ada bangsit deta kanal anak katinagam. Ay, ni badong ko ngay ngabay. Ayan na. Ay, jay aw. Nakaturok jay sirok ti kayaw. Nakadikwatro pa yung nakaida. Day ta klase a tao, titangtangdanan tayo, ngagdalaws. Wen nga rod, Mare. Maturog laang matiraramidan na. Saan na pa yan nga mo tinagan ni Marito yang dita kanal? Ay, in safety, nagayaman ti bagbagina. Mapano ni Kapitan ijaayan na, Maray? Nasaya at met numabagbagaan. Sigurado ang makangagdayjay kan ni Kapitan. Ay, paray! Agreein ka! Huy! Ay, nay. Nakaturog ang magaya man. Eh, di mo pa'y amo na tindag ni Marituyang iji kanal. Aglinlinis ngamin itay. Aha. Tagtagainip ko lang dahil pare. Ay, sana tagtaga-inip. Pudno! Aya, pudno aya. Kitayan na kayo nituyang ka. Inarayat min Pinagawid kon. Tapno agasan na ti gas-gas na iti bagbagina. Ah, Imbis ko masikat ti mga rayat kan kwa na. ay, nakaturog ang harad. Saan ka ba't naglinis? Nilang Marituyang ti pinaglinis mo. Ay, naglinis mo da. Ay, ibabawik ti tangdan mo. Ah. Maturog ka langan ngak malmalim. Ay, madimot ti kasta pare. Kaslasan ta mga gayap. Ay, uray lipate mo ti panaggayam ta. Ta saan anasaya ti ugalim. Ah. Reklamador ka lang harudahin. Sadot ka pa'y. Ay, ikate kung tinagan mo iti listaan. Naskin nga, nakam ka. Ay, tatabadong. Tumulong ka di ta baranggayo. Ta para day ta iti pagsayaatan nyo. Agbalin ka a responsable a bumarangay. Hala sige! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para itiradyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joker Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayaman ka rin, iting kay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen aso kimi? Naimbag nga orasyon amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay. Kapitan Enteng. Kabadong, di mo kunaan nga isungada ka ita dito barangay hall tag solicit kamot akas kadagiti nakapila di tarwar. Anya nga agsulisit mo't akong gundang mare. Apay niya ti panagkikitam kanyak por. Nay, ay kadamdam agak laang mat Sana ka may agsulisit, mare. Sapay nakatugaw ka dita pagtugawan dagiti opisyal. Ay, da kayo lang nga opisyal ay ati mabaling nga agtugaw. Dito yung agtay-tay atugaw. Dita kami ngamin nga agsisisyon. Aya, dito yung gayam. Ay ka, umakara ka. Ne, tugaw ni Kapitan dita makaram. Ha? Bawal latang agtugaw dito ay? Ipunay kay muting nga opisyal. Bawal lamin ay. Ay, bayam nga agtugaw dito, di paribadong. Kung nagtumit ang mabalay. Tapno mapadasan na matag tugaw, iti tugaw ti kapitan. Ay, katuan Apay, kapitan lang ay ti mabaling nga agtugaw dito. Oh,
Nabiro kam ni badong mo, mare? Ay, saan nga rod maray? Napadak pa yun ijay bangkag may. Ngam awan mo't ijay. Nekat, napnapanan na ngayon. Mapan kung san ipapublic service, maray. Adala siguro di taig-igid ni badong mo. Masadot siguro ang mapan agbangkag. Iso nga inlemengan na kamanon. Na, di na ko naan asyak ti pagbangkagan na. Baya, mare, tainton makitak, ibagak nga agawid. Sige, maray. Pagawidam adagos, ah. Nagmayate na talaga ti umayag internet dito yung barangay hall, paray. Nagpigsa ti signal ko naman. Ay, paray. Aldawan, agawid ka na. Ayun, ay kamutin, pare. Pagawidan na ka nagsapaan. Na, anya nagsapaan, kuno pangaldawan. Apay, dakis ayan, no, makipangaldawa ka na kayaw nga opisyal dito yung barangay hall, paray. Amom amangan kami dito'y barangay hall. Itay pa amang angot ko kay, jay lutwin da papaitan dita kusina. Ay, Ay, ni kwarog day jay nga aglut-lutaw. No, kasta, naimas ti si dahin tayo, ah. Taan na lang ni Kwarog nga agluto kay. Kwarog! Nakaluto ka! Ay da, nabsuga kong Kwarog. Mabalin mo, ti aginaw. Una, kat si kalangan ti ururay kamalpas amangan. Nalpasa, inanangan niyang kalmaw. Itay pa analpas. No, kasta, siya lang aro din tinauday. Kababayin mo't unay na. Dadituyak pa yun anangan. Nagawit ka nga din at analpas ka na nangan. Nagko na nga gawid ah. Ha? Saan ka pa nga gawid? Ang mga nubirbirukan na kanina na tuyang. Ag-internetak pa dito, Kwarog. Ah, Kakaiso na, nagpigsa ti signal dito yung barangay hall. Pagawidin na kiday. Kaya talaga, Kwarog ah. Aywan, Kapitan. Jay tugaw mo, pinagtugawanan ni Kabadong. Bay amare, taaguma nga agtugaw. Amo na mo, tatugaw mo day, Jay. Agbibisin nga rod. Imbis kumama pa na tulungan ni Marituyang, at dakit din dito yung barangay hall nga agsilsil paon. Day nga rod ti kayat kong ibaga itay kay. Ibagam, Kapitan, tapno amuna, ti araramidan na. Ay, no umay pa'y inton bigat. Ibaga kon at talaga day ta. Na, sapi agkat katawa nga agmaymay sa. Kun nga rod ah. Anya nga ta ayat tikat katawaan na. Na, Ay, pare ba daw? Malaman. Ay, kit malimla nga, paray. Na Ay, guhom na. Ah, pagawidin na. Kit, agawid kami mutin. Nay, nagsapa kayo muting agawid. Apay, di mo amo nga alas 5. Ay, nasapa pa ilaing. Yay. Ay, agawid akon. Iso nga agawid kakit din. Maki-internetak pa yung mga rod, paray. Ay, paray. Di kamot agungat ah. Ipaidam mo launay dito internet ti barangay. Na. Di kayo butos na eh. Yay. Nagmalmalumat gayam ije barangay hall ni Pari Badong. Apay adi mo man laim baon nga agawid. Isulat ti inararamid nan tinagin internet. Kat no berbero kan ni Marituyang. Oh, kano masadutin nagtrabaho ni Pare Badong. Kat jay laangan agen internet ti kayat na nga aramidan. Ay, kasanon nga iti panagbiagdakan ni Marituyang no kasta. Ay, di na ka din ko sila panakasta to yan. Awan mo ti basol cooking ka. Anya nga awan. Anya tinararamid mo anagmalmalaw ma. Adak lang iti barangay hall. Tanya nga tinaramid mo jay. Binantaya da gito opisyal ah. No talaga mo lang, trabaho da. Apay, basapol nga aramidam day ta. Kaya't ko nga rod nga ramidain. Nang runa da dya, kumpare nga inteng. Tapay ni Kapitan. Agsadot-sadot nga rod. Kasi kangay. Saan kalangan nga agsadot-sadot? Talaga asim madukan. Pag ko naambay,
Kano binaybay amon jay bangkag? Karuruutan. Inka kumamot mulaan ah. Banbantaya nga rod dagiti opisyal dito yung barangay. Dito man yung bangkag ti pangibaw ng kanyakan. Kabadong, si kamot tanday ta nakatugaw di ta pagtugawan di agjo ti akagawad. Ay, tugaw jag duty na ito ay ah. Wan, di mo aya makita di ta nakasurat di ta sangwanan na. On duty, kuna na oh. Ay ah, ay dyan nakita ah. Ita ta nakita mo. Tumakder ka di tantag duty akon. Ay, sikat ag duty itangal daw. Maray. Iso nga daak ita. Ay, kitwa na. Sige, maray. At tugaw kan. Ado katinas ka ni aramidak itangal daw. Nay, apa nga, kastoy mo tayo. Nay, apay? Hindi ti magderak di tatugaw. Kimapsotan ti internet dito silpong ka. Ibirok mo iti ayan tinapig sa signal. Ijay nga ta pagtugtugawan ni parintay. Pagtugawan na nga roden ngay, no ijay manan ti pagtugawam. Ay, padasik lang mo ta. No sumangpan ni parintay, di pumanawak tan. Inununaan nak pa'y nagtugaw iti tugaw ko na di apare badong. Win nga rod, kapitan. Nagsapa si mangpet dito barangay hall. Kano nakasangpet ak anak katugaw di tatugaw kaw. Sapay di ta tugaw ko tinagtugawan na. Napigsa ka nung amin ti signal dita. Aha, feeling kapitan kit di ah. Kat papanawo mo na di tatugaw mo. Si kahamot at talaga tinaskan nga agtugaw dita. Isumay. Ay, awan ka babay na ah. Punon sa kadi bagbagada na poskol ti ropa na ah. Talaga mo't anapuskol ti rupa na day ta akumbaray. Ay, awan lang arod babain nan. Napuskol pa ti ropa na. Waraw, nakitam ni tatam aba daw. Birbiro kam ni tata ba daw? Pimanaw mo't manan di tabalay may. At di barangay haul. Napan manan ijay. Napan nakipangan ah. Ay sos, di lang mabaing. Pagtugawan na pa yun di tugaw ni Uncle Kaw. Ay pagawitan man laangan kwaraw. Di na kaya ti agaway. Agin internet nga main. Kasta, ha? Kunak ano kuna na amapan na bantayan dagiti opisyalize. Saan ka day? Kinapudno na. Mapanlagin internet iti barangay haul. Ti salbag alaklakayan, di nakpay amo atulungan ka dagiti trabaho ije balay may. Ibagamday ta kini Uncle Kaw, nana. Pare ba daw? Simangpet kan paray. Itay pa'y ah. Umayak ag duty. Ay ah. Itayak pa nga guruuray ngagtakder ka dita pagtugawak ko ma. Tarugya kung tagtrabaho. Ay, tugaw mo ganda dito paray. Nagdakkel ta nakasurat. Nakaparabaw iti lamisana. Kunana. Kapitan. Oh, Ay, kuha paray. Mabalin ka day, dita ka pala igay. Nga tugaw. naa. Napigpig sa kay internet dito tugaw ma. Naa. Ay. Sakti kapitan. Pagtugawan nak dita igid. Italang mo't paray, nga extract na ito tugaw mo, adi pusipos. Ay, naglaing kamutin. Ay, saan ka kadingagungungit paray? Ito lang, tiluluwak itibiyag ka. Ang abusado ka na. Ha? Agasam tagtugaw ka dita pagtugawak kas kapitan. Apay, nalipata mon paray, nga kumpare ta. Kadakais, ngem imutam ti kumpare. Kapitan, kasano nga ikat saan mo tan ngagtrab-trabaho ni Badungkaw? Hey, wan nga raw. Inal daw kay din ije barangay hall. Ay, kababain pa'y kit din ah. Tamangmangan pa'y ijayon. Ay, wan. Kano maturog pa ijay. Ay na, Kapitan, problemak ni Badungkaw. Kasaanan amapan agbangkag. Problema nga raw din. Taagawan na jay tugaw ko. Nungay pagawi daw, Kapitan. Sige, day tati aramidan. Pagawidak man no umay manan ije barangay hall. Ay sus! Imo na ka manan ang nagtugaw iti tugawak paray. Ay, simang pagkamagaya ba paray? Ay tumakder ka dita. Mabalay nga extract man na ito tugaw mo paray. Ay husto matid ah.
Inekstra am nga ron idikalman, ekstra am manan ita. Italaang, pare. Agawid kan, nagadaw tinaskan nga aramidem iji balayaw. Dito ka barangay hulon, ti kayat mo apag istambayan. Napigsa nga min ti internet dito'y, pare. Ay, ingkag bangkag. Ay, di naman pilitin, pare. Agungot ako na eh. Naa, tas ikapat ya daganas na nga agungutin. Talaga nga agungot ako. Dumanog kan sa pa yun. Talaga. Ay, Heh. kano teritoryok dito'y agungot ka akasta. Agdinanog tano'y pili mo nga gawin ah. Nanggagaw a pinagawid ni Kapitan ni Badong Mau, maray. Kag apay nga road nga aging gaita, saan pa'y mo't anagaway? Gaputa saan na akayat ti agawid. Ah, di na kaya tagaway? Dumanog mo ton. Ay nakababain pa'y. Jak amo no anya ti aramidan ni Kapitan. Ay katalaan na nga road na dagiti amin agamit na. Tayjayon barangay hall nga agyan. Da kamin tu, pay nga opisyal kat saan kami agyan ni barangay hall. Isonto ki ideng. Problema matan ni Marituyang ni Badong na. Problema mat ni pare badungan ta lumaban matan. Ay katnaskan ama solusyonan dayta. Ay, iso ti pampanunutat no kasano. Ikatenyo nga minan ti internet ijay barangay hall. Kasapulan mi nga ron ti internet ijay. Amo mat ita panawan. Puro online aminan. Ay nagrigat met nga ron akasarsarita ni Pari Badong. Ken agdanog kanumatan. Bayam Hanggang agpanunutak man. No kasano ti aramidag. Kabailam ay ti agpanunot. Na talagang agpanunutak atas ti kapitan. Ala, kartingam nga ron ti agpanunot. Ay, dinak man apuraan. Saan akas karina ti agpanunaw? Ay, dayta ket ti bagbagaken ka inteng. Nagbayag ka nga agpanunaw. Apay ko arab. Ano ti pag-arasasan nyo kinangkil mo? Naginarasahas kami ayamay. Nakita kayaw nga gininarasas. Sa kita-kitain. Ano ti kayo sa una ya? Ay, kasanaw. Kat itay ka pa ang nakatugaw dito unag ti barangay haul. Apay dakais, no maya maki-internet ditay. Pag-awi din na kanina na tuyang. Kaya tagaway. Kakaisuna, nagmaya ti signal ditay. Ne. Apay kay. Apa itataba daw? Hawamutin ti signal. Uray ingatok ti silpong ka. Hawanin ti signal. Ne. Apay ngay. Kanya nga ti mapasmasamak, hawamutin ti signal. Damagama kini Uncle Kaw. Paray, apay ngay. Kanya ti naramid mo. Sino katakon ti password? Ay, unay kamutin paray. Kaya't mun sa amit ti gulo Ay sus. Agawit ka din. Yung katulungan ni Marituyang. Ay, nasakit tinakam ko king kaparay. Na, Awan konsensya matalaga. Yay. Sa tangag kumparay. Agbriktan nga kumparay. Ay na, ay, agyaman na kapitan. Nagawi dun ni Badungkaw. ay narabin ko lang no anya ti rumbang maray. Ay, kapitan, Eh. siyak man mo, ti umayag internet. Anya, sikat ti sumublak. Una, adamatan ni Badung kung agtrabaho. Ay, saan? Agawit ka kit Tag tinulong kayo nga agtrabaho. Padasag kumamatay ko nada nga ag-online. Ay, saanin? Maibos la ti oras no. Isong agawid kan. Sinukatanan ni Kapitan ti password ti internet, kabadaw. Ay, namo ka sinukatan na. Kat anya nga ron nga ti umay mo aramidan dito barangay hall. Lumabasak lang, mat Mapanak ni tabangkag may kinituyang ka. Ay kakasta. Way, nagmulak itan, maray. Nasaya at launay no kasta. Nalan ni tuyang ka, di cellphone ka. Daka mo ano na may. Saan na mga mo tag cellphone? Nagbibisin na ba, bakitan? Mala, ingkan ijibang tagyaw tapno makaado ka iti trabaho. Ay na, tatabadong. Ado dagiti napapatig abanag anas ken nga aramidan.
Asaan kat adagiti trabaho dagiti opisyal ti pakibiyangan. Ala sigay! Detan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Buckley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.